So, wir müssen ja da viere. So, das sind übrigens Hundemenschen. So, jetzt müssen wir da unbedingt irgendwie ausseh. Ohne dass wir abgeknallt werden. Oh, da ist noch einer. So, was ist jetzt? Wo geht's da hin? Oh. Noch mehr von den Narrischen. Da war noch so ein Herr. Da ist ein Chirurg. Den treffen wir nachher. So, und jetzt gehen wir. Mal da rein. Oh. Ich hör die Kettensäge. Oh, weg. Jetzt geh bloß weg, du Irrer. Ich hör noch e Kettensäge. So, die Hundemenschen, die hat man in der N64-Version net umbringen können. Die sind bloß umgefallen und sind dann wieder aufgestanden. Also waren unsterblich. Do san se nik. Un do hammer jetzt. Hä? Ka Gegner? So, jetzt wollen mich die verarschen. Tatsächlich is doch keiner do. Okay, do hammer den nächsten Wundspreizer. Hey, vielleicht hilft mir das weiter. Genau, jetzt hammer zwo. Insgesamt brauchen mer drei. Jetzt gehn mer mol do mi. Oh. Ich hab's. Jetzt müssen mer do ummi, kenne mer jetzt nik, weil der Haken im Weg is. Deswegen gehn mer jetzt Deswegen gehn mer noch nik do rein, oder? Jetzt gehn mer erst emol obi. Oh, bloß weg. Ich hab's. So, was is jetzt mit die Kettensägen? Ich hör schon wieder an. Ich hab's. So, weg mit den Typen. Jetzt gehn mer mol do ummi. Ich hab's. Ach, das hat sich schon erledigt. Dann gehn mer do viere. nix. Kenne mer do eini? Na. Do drinnen gibt's aa einiges zu holen. Nit nur Seele, sondern aa neie Waffen. Ich hab's. Ich hab's. So, gehn mer mol do ei. Ich hab's. Do geht's aa eini, awwer do kenne mer jetzt noch nit eini. Weil uns dafür noch was fehlt. Deswegen gehn mer jetzt widder uff. Denn von owwet kannt mer noch irgendwas erwischen. So, jetzt springe mer mol do owi. Ich hab's. So, was hammer do? Ach, die Hundemenschen. Ich hab's. Die dunklen Seelen gehören mir. So, hammer. Abmarsch. Jetzt schaue mer mol do. Ich hab's. Do is allerdings zu. Do kenne mer später eini. Dann gehn mer jetzt. No? So, jetzt aber.